ka Tuhan. Patang punlah habis tadi malam. Kok mama duka mama, ndak mungkin kah didengarkan. Tahan sajalah sayang, sakinan kita rasakan.
tangi balina. Mungkin alun lah surah gitu hidup bacan doa. Diri denailah barang ke pagi pulang nyularui malam untuk mencari sasu nasi saja ayah tinggalkan. Kini kita hanya tinggal berdua ya di rumah orang nan baseo pulang. Samantara ayah mungkinlah senang mangkolu pojok kita nan banasib malang. Oi mande tolong tabahkan hati, doakanlah denai untung barasaki. Nan ayah usah mande tangisi rumah baseoko untung bisa tabali. Basabalah mandekan dong sayang api tangi balina. Mungkin alun lah surah gitu hidup bacan doa. Diri denailah barang ke pagi pulang nyularui malam untuk mencari sasu nasi saja ayah tinggalkan. Kini kita hanya tinggal berdua ya di rumah orang nan baseo pulang. Samantara ayah mungkinlah senang mangkolu pojok kita nan banasib malang. Oi mande tolong tabahkan hati, doakanlah denai untung barasaki. Nan ayah usah mande tangisi rumah baseoko untung bisa tabali. Rasa indah ba pintu usaha meninggi dulu mantang tuan sedang di ate denai nan bansai tuan kime. Kanalah masa dulunya sama so tuan sansaro indah adonan kadi tanah menyalang bare tuan kania.
masih patanggang membawa foto ya dari padang kaduri. Nasi tasuo ayam matuku balinang den pandang mande den tangisi. Bagage den buka pintu kamarilah ayahna den urui dulu barapitinan tabao indah kami tanyakan dek kami hanya baharo salamai sampai tujuan. Masih patanggang membawa foto ya dari padang kaduri. Nasi tasuo